Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói báin, házge ar hodin beca beci dhoóñr dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir óigiyí. Tói foila cúrut añí onoráre Saudi Arob edde Amerikar babute zibá nuclear deal óiye, íbar babute de ar zin dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor ókkol asé, raite raite zin dhoóñr dhoóñr hámla ókkol óiye, dinor mazé hámla ókkol óiye, inor babute beca beci zoruri hóbor ókkol zin asé inor hoiyum. Tói házge foila cúruttún añí onoráre, illa onoráre yar age hóbor toilam, ehón bidecor mazé zibá noya prime minister boinné de asé, íbar torfóttun endilla Amerikare ezazot di félaiye. Ezazot diyé de hondilla hoilé mani Briticor base Amerikaye estemal gorí faribó engori ezazot diyé. Te ezazot di baade endilla Amerikaye endilla entu fighter jet ókkol bóri bóri óre endilla toiyari gorí gorí óre Iranor hámla goríbolla buli aiyé de endilla beca beci video ókkol lok fa giyé. Briticor torfóttu ezazot diyé, séppa estemal gorá cúru gorí félaiye. Étun mazé ehón Iranor torfóttu Briticore dhomki diyé. Iranor torfóttu, Iranor IRGC torfóttu warning diyé de hoódde mani añára dekí de hondilla hoilé mani Britice yó Amerikare support goré de endilla dahá zar. Tói endilla óile añára Briticore yó target goríyum. Kiyólla hoilé Britice zodi ki hoódde zongor mazé lame de añára Briticore target goríyum. British zongor mazé lame de endilla dahá zar engori IRGC torfóttun endilla ki goijjé, endilla dhomki diyé mani Amerikare base estemal goitté de diyanolla buli no goitté, mani no dibolla hoiyóre mana goijjé. Endilla de dóile hámla goríbo hoiyóre Briticor zin base ókkol asé éçe inor uore hámla goríbo en hoiyóre IRGC torfóttu Iranor dhomki diyé. Te hás gorí óre Saudi Arob edde Amerika zibá deal óiye onoráre hoiyí íba beci beci federa deal óiye, kiyólla hoilé íba óilde deal Irane Amerikaye Saudi Arobore endilla civilian olla buli óre mani uranium enrichment goríbolla dibo hoiyóre mazé zibá deal uggwá óiye, agreement uggwá óiye. Íba ezazot diyé de Amerikaye ekkán cisor bodolar mazé. Ekkán cisor bodola yián ki hoilé Saudi Arobottún Abraham Accord join gorá foribó. Abraham Accord ki íba onorá hoi faro de kessú táibo, kessú hoi no faro táibo. Abraham Accord íba uggwá Donald Trump yar age banaiyé de uggwá group Israel olla buli banaiyé de. Abraham Accord hoóde íbar mazé uggwá hodin kanun asé. Íba mutabek, Abraham Accord íba mutabek Israel loi dusti goré de dec ókkol, endilla dusti goré de dec ókkol asé, Morocco asé, Bahrain asé, aró endilla elakar mazé Dubai asé, endilla kessú dec ókkol asé, Israel loi dusti goijjé de Abraham Accord mutabek, Abraham Accord kanun íba mutabek. Tói yá yó report ókkolor mazé lok fa za de Amerikar ar házir Benjamin Netanyahu nizor gali as, Amerikar Pentagonor torfóttun officially yíanore accept goijjé ar Donald Trumpor torfóttun hoiyé. Mumna Saudi Arobor torfóttu honó ekkán hotá no hoór. Kintu Saudi Arobor torfóttu no hoilé yó Amerikar president Donald Trumpor torfóttu hotá yíanore boyan gorá, endilla Iran, Israelor prime minister torfóttu hotá yíanore hoó, yían loi ekkán jinis sáf gorí buzá za de hondilla hoilé, te Abraham Accord mutabek dusti goríbolla buli óre Saudi Arob toiyar ói giyé goi. Yíanor bodolar mazé Amerikaye Saudi Arobore ki dibo de hoilé, nuclear uranium enrichment, uranium enrich goitté dibo de. Saudi Arobore Amerikaye ezazot dibo de. Amerikaye modot goríbo, support goríbo de. Yíanor bodolar mazé endilla Abraham Accord mutabek Saudi Arob endilla Israelor dusti gorí félaibo, dus ói zaibogói. Zendilla niki ehón Dubai, Morocco, endilla zin Abraham Accord mutabek zin endilla Israelor dusti goijjé de asé, dus boinné de asé, ín ekkán uddúa dece Folostinor uore zin hámla ókkol, zulum ókkol de asé, ín motlab ek fúça uddúa no mati. Sár mottún no matibo. Kiyólla Abraham Accord mutabek ítara dusti ói giyé de hotálla. Toi Saudi Arob tura mura e haddán mater de asé. Toi yá buzá za de íno no matibo, e haddán ín kiyólla no matibo hoilé ehón Abraham Accord mutabek Saudi Arob zodi ki ói zargói dile, endilla join ói zargói dile, ar Saudi Arob Folostinor maincólla buli ehón dui zin mater de asé, ete to no mate, ehón dui zin mater de asé, íno ar no matibo. Toi hás gorí óre endilla Israelor torfóttun Gazar uore beca beci dhoóñr dhoóñr hámla goijjé, onora report or mazé dekí farir, beca beci deadly hámla goijjé engori report or mazé leikké. Al Jazeera report mutabek zibá ceasefire asé, íba ceasefire namor ceasefire, onora hoi faro ceasefire hondilla, toi lagatar hámla ókkol asé, Gaza City r uore hámla goijjé, Dar al Bala ziyán asé, yíanor uore hámla goijjé, alok alok endilla zagar mazé Israel air attack goijjé engori, mani fighter jet loi uore hámla goijjé, onora oino dekíba, oino dehá zar beca beci manúic ókkol gáil ór ar mara zar. Gazar mazé ceasefire or hotá ín, ceasefire namor uore goijjé de, ceasefire or honó ham no soler ere. Te hás gorí óre endilla beca beci hámla ókkol soille, hás gorí óre hámla ókkol soille de Iranor uore endilla Amerikar torfóttu beca beci alok alok endilla zagar uore target gorí hámla goijjé. Ehón Amerikaye beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol endilla gorá cúru goijjé. Ar Amerikaye zin hámla ókkol goré, ín zoriya report ókkol aiccé de Amerikaye zin hámla gorí óre hátiyar ókkol fúrai félar de asé, endilla Iranor uore hámla gorí óre hátiyar ókkol fúrar, e hátiyar ín abar endilla wapes Amerikaye banaiyóre édun goitté hon zedún fúrai félaiyé, édun hátiyar furaité 5 bosór foijjonto Amerikattú laibó thaim. Édun hátiyar abar goitté en hoiyóre eilla Amerikar ziyán Pentagon asé, ítara, Pentagonor ofícalor torfóttun hotá yíanoré hoiyé. Onora báfo óile hondilla hátiyar ókkol estemal gorér Amerikaye Iranor hélaf. Eilla Amerikar torfóttu elan goijjé, raite raitbór hámla gorí bade binná elan goijjé dé, hoóde añára eilla 13 lomboror zibá hámla asé, Amerikaye ehón hámlar lombor der, mani hámla uggúa goijjé ek lombor. Eilla lombor diya asé, te ehón Iranor torfóttu dibá 13 din soledde jong. Hoóde añára 13 lomboror hámla zibá asé, ibáre añára ki goijjí, raite hámla ibáre ki gorí félaiyi, complete gorí félaiyi, engori Donald Trumpor torfóttu hoiyé. Hás gorí hámla hoçé goijjé dé, yían buzái soilé hámla óilde endilla zin ki ókkol asé, doriyar hañsar mazé endilla jahás ókkol asé, ar endilla dhoóñr dhoóñr, endilla pablikor zaga ókkolor hámla goijjé, zinor zoriya pablik cáir zon foijjonto pablik ókkol mara giyé dé, riportor mazé lok fagi, aró beca beci manúic ókkol gáil óiye Amerikar hámlaye, hámla gorónor duara. Toi endilla Strait of Hormuzor babode hoitó sailé Strait of Hormuzot ehón dhoore honókkan jahás nozar, riport mutabek endilla entún. Te hás gorí Strait of Hormuzor babode riport mutabek lok fa za dé, giyé dé 2 mac inor mazé ebbe hom jahás ókkol endilla Strait of Hormuzottún aza óiye, engori endilla riportor mazé lok fa giyé. Dhoore Strait of Hormuzot ehón jahás ókkol dé ek fútho dó aza nái, ebbe ehón soledde thaimor mazé. Kintu soli giyé dé mac, 2 mac inor bútore isab gorí sailé ebbe hom jahás ókkol aza óiye, engori riportor mazé hoiyé. Tobe hás gorí ekkán beci dhoóñr ar zoruri hóbor óilde, ehón Donald Trumpor torfóttu hámla gorér ar dhoóñr dhoóñr boyan ókkol diléyo, riport mutabek añí onorare yar age hoilam dé, sáttar mazé, sátta ibár mazé Erakor Prime Minister zibá asé, íba Iranor mazé añí onorare visit goríbo hoilam, onora hóbor saiyé dé lok faiyó. Tó onora só borabor visit goijjé, visit goijjé íbar agottú onorare edin hoilam dé íba US or mazé yó visit gorí aiccé dé. Donald Trumpor torfóttu uggúa proposal diyé, íbaré loiyóre aiccé dé. Era, hoçé endilla Iranor mazé. Toi proposal zibá loiyóre aiccé dé asé, endilla Erakor íba Prime Minister íba Donald Trump loi dol óiye, dol óiye bade uggúa proposal loiyé, proposal íba loiyóre hoçé aiccé, Iranot aiccé. Kintu riportor mazé tó kessú leká beci dahá no zar, kintu eçé visit gorédde yían dahá zar, kintu hotá onora ziín hoidde asé, ín óilde bútoror hotá, ín kúlasa óiye. Te hás gorí Iranor torfóttu mana goijjé, Donald Trump e uggúa proposal diyé, proposalor mazé ki ki hoiyé, ín or babote honó kessú no hoó, óite fare proposal ítara fúinne, óite fare bála no lage, kintu Amerikar, Iranor torfóttu zibá Donald Trump e proposal Erakor Prime Minister áta zibá di feçaiyé, toi íba inkar goijjé Iranor torfóttu, en hoiyóre riportor mazé lok fa giyé, ar íba endilla Iranor zibá ki asé, President Masoud Pezeshkian asé, íbar loi dol óiye, ar endilla dhoóñr dhoóñr zin official ókkol asé, ín loiyóre íba dol óiye. Te hás goríyore ar endilla lagatar ín solat ókkol asé, ar endilla hámla ókkol Amerikar torfóttu beca beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol gorát asé, ar Amerikar uore yó Erakor mazé endilla hámla goijjé, ar endilla Bahrainor mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hámla goijjé Iranor torfóttu. Endilla Irane yó juafor mazé beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol lagatar gorát asé, zinor zoriya Amerikattún beca beci dhoóñr dhoóñr ar luksan ókkol. Ar Amerikaye yó zin hámla gorér, ínor mazé Iranor beca beci pablik ókkol beca beci mara zar, beca beci pablik ókkol endilla Iranor mazé luksan ór, Amerika hámla, andadún hámla gorédde yíanolla buli. Te hás gorí Erakot ar endilla Bahrainot ar endilla Kuwaitot ínor mazé beca beci ehón Iranor torfóttu hámla cúru goijjé. Hás gorí ehón Amerikaye ehón zin Iranor hámla kamiyab ódde ín dekíyore ehón Amerikaye furafur elzam ehón hosúri Iran, Cainar uore, Raciar uore tuli diyé. Amerikar torfóttu hoódde ín Racia de Cainar modotor zoriya endilla Irane endilla target gorí hámla gorí faronor sirif wajá óilde endilla Racia de ar Cainaye direct target gorí gorí ore ki der endilla satellite image ókkol der, sóbi ókkol der, añárar zin ki ókkol asé, military base ókkol asé, ín honnát asé, honnár mazé ki asé, honnár mazé military táke, honnár mazé fighter jet ere. Ín bekkín detail loiyóre endilla Iranoré der, Irane ínoré borabor saiyóre, map saiyóre, target gorí gorí hámla goré, zinor zoriya Iranor hámla beca beci kamiyab ór. Ín dekíyore, Iranor hámla kamiyab ódde ín dekíyore fura fura elzam zin asé, ín bekkín harot tuli diyé, Caina de Raciaré tuli diyé. Caina de Raciaye modot goré dé tolla buli Irane endilla target gorí hámla gorí faredde, en hoiyóre endilla Amerikar torfóttun hoiyé. Kintu Caina de Raciaye ínor babotte ki hoó, ín añára honó ki no gorí, modot no gorí, en gorí. Ar zin Iranor mazé hámla ónor duara beca beci sis bes ókkol, ful ókkol báñgi zargói, ful ókkol báñgi felar. Ar dhoóñr dhoóñr facility ókkol asé dé ín báñgi felar, ín báñgi felaileyó ehón Amerika ar Yurop dec ókkol, hás gorí Israel beci perecan ói giyé dé ki loi hoilé, Iranor zin añára báñgi felai dé asé, bridge báñgi, 3 dinor bútore bridge íba Irane bañdí felar. Honókkan facility tobá gorí felailé yían 3 din, 4 dinor bútore Irane bañdíre ki gorí felar, endilla tíya gorai felar facility yían. Iín dekíyore ehón Amerika, Yurópor ziín ki ókkol asé, intelligence ókkol asé, ar Israele nize bade iín matá uñta tará iín endilla keéngorí óit fare, Irane iín keéngorí goré, Irane iín keéngorí goré, enkori beca beci tará taajjub ói zargói. Tará ehón nizoré nize uggúa, tará uggúa investigate gorí tuadde Iranore engorí modot hone gorér, tará hoitó sádde Racia de Cainar modot sára endilla honóttu ói no fare, engorí endilla tarár torfóttu hoór. Mani iín endilla gorí keéngorí zoldi bábe mani recover gorí félar engorí tarár torfóttu hotá iín ore yó beca beci hoór. Te hás gorí ore Saudi Arob edde Yomonor hóti gurufór babote kessú update dim de óile, endilla Saudi Arob edde Yomonor hóti gurufór ziín mamala soler de asé, beci hótornak ói giyói, mamala serious ói giyói. Hóti gurufór torfóttu domki uggúa bollok lagaiyé, bollok íba cross gorí zai sádde jaáñs ekkán ar uore hámla gorí di félaiye. Saudi Arob loi taalluk gorí de endilla ekkán jaáñs hámla gorí di félaiye, mane gura jaáñs zoli giyói. Éttunor mazé Saudi Arobor torfóttun bollok uggúa lagaiyé, Yomonor gíno zai no fare hon. Te Yomonor hóti gurufe hoódde añára íba kúli di féla foribó. Hóti gurufe hoódde añára íba kúli no dile tor ziyán sobse beci dhoóñr telor facility Saudi Arobor mazé asé, añára yíanor hámla goijjum. Enkore hóti gurufor torfóttu direct Saudi Arobore domki di. Toi ei hísabe hóti gurufe hoódde ar endilla Saudi Arobor mamala beca beci bari zargói. Direct ekkán dece ekkán decor uore direct dhoóñr dhoóñr hámla goríbar hotá ókkol soler. Asóle hóti gurufor torfóttu hámla goríbo, hoito hámla gorí de féla de beci hótara dibo. Jaáñs ekkán ar uore Saudi Arobor jaáñs de hoi fariba de hámla gorí ore zali félon hoilé hóti gurufe beca beci gorom ói giyé de yían dehá zar. Toi hás gorí óile Middle East or hóbor, Middle East or lagatar de mamala ókkol barat asé, hámla ókkol gorat asé, endilla Middle East zolat asé. Toi Israel de Amerika inoré zoler de oinoré petrol marat asé, zinor zoriya asé lagatar zolat asé. Toi hás gorí Middle East or babote hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, ar beci kom óile comment mazé hoiba. Assalamu alaikum.